Okay, ndabaramukije bakunzi b'ibigezweho kuri telefone. Ni Jere wa Burundi no musatembereye kuri ino chaîne ya YouTube ya ibigezweho kuri telefone, ikaba iyobowe n'umu friend yitwa Black Obama. Ubwa mbere ikimanza ko kubasaba nk'abavandimwe, nk'uko musanzwe mudukurikirana mu biganiro bigiye bitandukanye, mumanze mukore subscribe canke abonner kuri ino chaîne y'ibigezweho kuri telefone kugira ntimuzoze muracikwa udutrike tw'ubwenge. Mumenye ko dukorera hamwe, dushinga uvu hamwe, ukazobona chaîne ya YouTube ya Lay One Burundi, ukabona ibigezweho kuri telefone, ukabona na New Life Studio Bugenyuzi. Ayo n'amashene ukwiye kuba waramaze gufyonda subscribe canke abonner kugira ntuzoze uracikwa ivyigwa vy'ubwenge bica kuri ayo mashano ya YouTube. Uno munsi nabateguriye iki? Uyu munsi nabateguriye trick. Birashika nk'ubu ugasanga uratelefone nk'umuntu, hama umaze kumutelefona ugasanga telefoni yawe yaragwaye kano gasansoro, ku buryo mu gukupa urinda gusaba umuntu wa telefoni ngo ariwe agukupira. Ivyo bintu rero bikagora abantu benshi, bigatuma n'amayinite baribwa menshi. Uyu munsi rero nari nashatse kubereka, kubera kariya kaboro bita sansoro kaba karahiye, uca ugenda ku mufundi akakayugurura, akagakora ako gasansoro, hama telefoni uriko uratelefona ntibice biza biriyugara écran, bigatuma unanirwa no gukupa. Ariko umuzungu aba yarakoze telefone aba afise ubuhinga bwinshi yashize muri telefone butuma wifashisha mu gihe iyo sansoro iba yarapfuye. Uyu munsi nibwo nifuje ko ndabagezaho. Imbere yuko rero ndabereka ako gatrike k'ubwenge nabateguriye, manze unyemeze ukande abonner canke subscribe. Nizere ko wamaze rero kwikanda. Okay, reka rero tubane gatanu kuri gatanu, ndakwereke aho uca kugira ushobore kubona ukuntu nawe uca uvyikorera, namwe uzoba uriko uratelefona kugira telefone ice appel uyikupe utarinze kwikoroga, utarinze no kwatsa iyo écran, ahantu uca ufyonda. Okay, uramanza ugafyonda ahantu hano mukunda kubariza nk'amayinite canke ugire composer numéro téléphone, ukahakanda. Umaze kuhakanda, ugaca uraba hano hejuru akantu k'agaparamètre kino appel, ugaca ugakandamo. Ugakanzemo rero, hari ahantu hamusi ubona paramètre SIM et réseau, niho uca ukanda. Umaze kuhakanda rero, urabona aha hantu, ahantu handitse ati amajepfo bashiranye batwara buno gusinye tuberekesha, uca ukanda ngaha kuri paramètre d'appel, ugakandamo. Umaze kuhakanda rero, naho uca ufyonda ngaha rero aha kuri paramètre d'avance. Nizere ko twajanye gatanu kuri gatanu. Akantu rero uca wugurura konyene, usabwa akantu konyene uca usabwa ni aka kantu aka. Urabona aha hantu handitse ati bouton marche, bacashako barre arrêter pour raccrocher, bisobanura ati mu gihe kano kantu tukuguruye, irya touche yo kuzimya ishoboye kudufasha gukupa appel. Akantu rero tukavivura twebwe mu gihe tuba dufise telefone ifise ico kibazo. Hari n'akandi kantu noca ndabongera nka bonus. Ca gihe ubu ukoze appel canke wemeje, bikunze ko utelefona, telefone yawe vibre kugira umenye ko witavye umuntu. Naka nyene naka kari ngaha hepfo, urashobora kugakorosha nako nyene, ku buryo wemeje appel, kugira kuntu utelefone umuntu ukemeza ko mugiye mutangiye kuvugana, telefone ica vibra iguhe signal ko mutangiye kuvugana. Hari amatelefone usanga aganda, mu gihe bitarimo ntumenya ko yatangiye kwitaba, ugatangira kuvuga haheze nk'imisegonda 15, bigatuma amayinite ahera. Okay, tukiri ngaha nyene, ku muntu atamaze gufyonda subscribe yibuke ayifyonde. Ndabongere n'akandi ka gatatu tukiri ngaha nyene. Akandi ka gatatu nogera ndabongeye naka. Birashika nyene nk'ubu ukaba uriko uratelefona n'umuntu, uwo muntu muriko muravugana agaca atangira kukubwira ibintu wumva bamenga ni ibintu vyotuma bisaba kuba ufise icabona, ariko kano kantu warakuguriye muri telefoni yawe, bikorohera kuenregistra appel y'ivyo muriko muravugana, utarinze gukupa ngo mwongere mu telefonane gushasha. Ivyo navyo urabikorera hano, ni aha hantu ubona handitse ati enregistrement les appels à l'aide d'empreinte digitale. Aka kantu gakorosheje, uba uvuze ati no mu gihe uzoba uri muri appel, umuntu muriko muratelefonana, hama wowe ukumva atangiye kuvuga ibintu bisaba ko uba ufise ahantu, ku buryo wowe basi muriko muravugana ukumva ariko aravuga ibintu ukekeranya kandi adashobora kubisubiramo canke ngo abikwemerere, ukaba nawe wabibitse mu majwi. Ivyo rero kano kantu barakuguruye muri appel, kuenregistra amajwi yiwe, uca ufyonda kuri fingerprint, niko benshi bayita, mugabo bo bayita empreinte digitale. Wowe uca ufyonda kuri fingerprint, mu gihe wakuguruye ica yienregistra direct. Uca ukorosha rero kano kantu aka, niko nari nababwiye, uca ugakorosha. Umaze kugakorosha rero, uba wemeje ko mu gihe umuntu azoba agutelefonye canke wowe umuntu utelefonye, Ca gihe yariko aravuga nk'ibintu wifuza ko biba biri enregistré kugira umwanya wose ubikeneye uzoce uravyumviriza, canke ari ikintu yaravuze ko nabi umuntu ushobore kukimwumvisha, ari uburira ukamuburira. Aka kantu rero wagakorosheje, ivyo bintu vy'ama appels mwari murimwo ukaba ushaka ko biba enregistré, wowe uca ufyonda muri fingerprint gusa nka kurya kugira ukuremo code, ica yaregistra direct telefone, kuko warayihaye uruhusha rw'uko ukoze muri fingerprint uriko urakora appel izoca iza iravyaregistra. Akore utu tuntu rero dutatu nitwo nabateguriye tw'ubwenge. Ukaba rero utarafyonda rero abonner canke subscribe, nturengane utayifyonze. Mwavyumvise ko dusanzwe turi muri bwa bumwe. Mwibuka gufyonda subscribe ngaha kuri chaîne ya ibigezweho kuri telefone na New Live Studio Bugenyi, usimbirayo no kuri Ray One Burundi hose. Urumva ko twese tuba turi hamwe, ntako tudakora, umva dukorera hamwe. Mwabona ko no munsi ko natembereye kwino chaîne yiwe, kandi abasezere, bye bye, naho ku kandi gatirike kundi munsi.